udah ya malam pertama satu kamar. Ternyata suaminya ini kalau tidur bersuara. Apa bahasa Indonesianya? Oh, ngoro. Iya, bahasa Indonesia ngoro. Janganlah pakai bahasa yang bagus lah. Bersuara. Nah, si istrinya nih ternyata Masya Allah dia itu nggak bisa tidur kalau ada suara. Gimana dua karakter yang berbeda dikumpulin? Suaminya tidur biasa. Kata istrinya, bang. Ada apa kata dia? Enggak, kata dia. Terus istrinya nggak bisa tidur nih. Suaminya udah ngorok, dia nggak bisa tidur. Tiap hari suaminya dibangunin, abang nih ngorok, ribut sudah nih. Mulai, baru pengantin baru, mulai ribut masalah ngorok. Dapat 2 minggu, 3 minggu, kata suaminya anti tolik. Engkau aku ceraikan. Selesai. Gara-gara apa? Ngorok. Padahal kalau mereka bisa, si suami mungkin berobat ya, si istri juga sabar menikmati itu ngorok ya. Dengerin, lama-lama dia kangen tuh sama ngoroknya suaminya. Akan merindukan ya Allah kalau suaminya keluar kota dia tidur sendirian, Masya Allah dia setel radio yang ada gitu kan, itu kenapa ya supaya mengingatkan kepada suaminya, kangen betul. Cuma terkadang orang ini awal-awal ribut sudah cerai, si istri minta cerai, si suami seperti itu, cerai yang terjadi, cerai. Subhanallah. Maka kita diperintahkan untuk mengetahui tabiat wanita. Ingat, kenapa yang diperintahkan lelaki mengetahui tabiat wanita? Karena para lelaki adalah komandan. Dia adalah nahkoda. Dia yang harus tahu dengan situasi. Dia yang harus mengetahui kondisi. Dia yang harus tahu dengan awan atau dengan cuaca. Karena dia nahkoda di situ. Kau yang punya kewajiban mengetahui. Jangan dituntut istrimu untuk mengenali dirimu. Nah, dia dituntut juga untuk mengetahui siapa nahkodanya. Tapi yang lebih dituntut adalah siapa para suami.